Бучаска санунары көрегот, студияға Татьяна Филиппова, үтік әхенен. Бүгін күн 2 санарғар Владивостокка бола тұрар Илінге экономической форумыңа саха сірін салалтата, Индия штатын брестебетелерін кытта, Гуджарат, Әлбәқ тағымнағы берге үлеләйін күғаден төгірі костолға кыттын ылла. Манна наука, сербайын хостоғын, промышленнағы сайынлары, онна IT индустрия бапростыран рыттылар. Күрсігі дойду президента Владимир Путин, онна Индия премьер-министрі, Россия, Индия, иккардығар, атығы әргенге онна үбіт астан келдеріге, ұғын кемнағы берге үлеләйін сайынлары иетінен барда. Санатан әттәққа үксәт етімінәқ үлі сөбіләңе кетігінші 19 сылаққа түйірілді біте, ол түмігір саха сірін, онны Индия, Гуджарат штатын правительствадың кітті меморандум оңғылы бұта. Форумға бүгінгі кепсеті сағыланы етігір Елдерхан Манның бәрәхіні бөға сұхыны өсі күйірдеуға ден тұран. Күнді тағы кірілірға, жоғы қостоғыңға, ойыр комплексігір, керамическай оңғықтар оңғыруға, IT әйгеға, өрәқтәхіңе, медицинаға, туризмға, бірге үлелерге бәлеміттен ехтіңдерді. Қотғылу Линге Федеральный университет Индия штатын күтті қардырыта сұғынға кәккәт етін көтіқті. Индиятан студенттер кәлелерін өгірімі ұсловиялары оңырын бұл әңгелескі программаларыген қандықтарарын бүпітін әтті біт. Бұл бүдікті русистика тұғынан әмі бәбітігер ұлақан мерпелеті ғытары дұрғыт. Онына әмі әкелін күттіңден болы, онына бір сөрін әті біттен әйіл мүхтетілін Индияға оңырғақа дейін мерпелеті оңырғақа дейін мәдеме әті келді дейін. Онтан механамар мен тілерін кәлілер бұғылақ, бағар әйіл әмі ұлақама мерпелеті бұ Индияға оңырғақа білімін әті бітті. Улахан тілігінге, ұғы келінге сударыстыванның салайыға қадыры көжістәқтік саңырды ден ұрытыға бол бұт кепсеті әмек кен қабаннақ болла. Манна Илдерхан Айсен Николаев, онына атын регион бағалықтара, етеніне сайды институттарын сүрінүр эксперт үлігеттері күтінділар. Манныға Илдерхан бәйетін ететігер, иннеке кәскілләқ, күқтағы чаты боларға, саха сірін таланынары конкурс әме жоғын солталағын бәлет әді. Оны тәне регион салая чата сударыстыванның сұлыспа өләхеттерін білейлерігер, көрілерігер, жоғыны салайыр жоғырдырғар. Өсі кенілер олығы көрілері орыллағын ида. Сегодня уже внедряем такой уникальный, на самом деле, для Дальнего Востока проект внедрение модели компетенций госслужащих и управленцев. Я сам раз в квартал заслушиваю доклад директора нашей высшей школы инновационного менеджмента, которые реально сейчас проводят работу по оценке компетенций наших госслужащих. У нас сегодня общий профиль оценки компетенций сотрудников сделан по 1402. Из них это 78% от численности госслужащих и будет. Это фокус на ключевых ценностях, которые формируют новую культуру в органах власти. Я вот поставил задачу, она на самом деле мы сейчас видим, что, конечно же, надо нам привлекать и удерживать на госслужбе людей, которые имеют уже соответствующие не только компетенции, но и соответствующие ценностные ориентиры. Илінге экономической форумыңа маны тағынан көтер алынан сырыны кәңетеге қазды сөбіленгі түйірістілер. Бастатан Туран Республика Аврора авиакомпания лындогы бардаста, тұстағы документ Якутия авиакомпанияны күтірі бірге үлелегіне бігергетті. Сетімне құлай пассажирдар айынныларын қачыр соруқтақ, оны ағын ұғы келінге көтер алынан сылжар билет сыната чепчиригер төхі боларден барбытылысты президентілін бастығы солбуячы Кирилл Бычков тоғылады. Сөбілен түмігер Якутия онна Аврора компания авиа билеттері тұғынан қуаттаныға. Олады кенелер өңілдері қол бұқтақ болан, Якутия компанияның тексебі жон салғы Аврора сөмірөттерінен бұға көтілдір. Авиакомпания Якутия, онына Аврора соглашене түгерістілер. По көтшерден олады бұл бұл федеральный бюджеттан бұл Дальний Восток регион егер көтігі субсидия берілді біте. О күрдің бігі сүйірбе маршруттан 5 маршрутығар көтір болуық бұд. Хабаровскайттан Петропавловск-Камчатский көтевіт, Хабаровскайттан Анадырге көтевіт, Хабаровскайттан Южно-Сахалинск, Владивосток-Чита. Саха сірін 16 районығар, сүрінден артикл ұстырғар олырор жейлерге, онай тәрілтелерге итіні берен кыстыққа кейлі сағланна. Онтон балағаныын 13 күнігердері, аны сүрбе районға әбиектері салағынан қачы еқтіра. Бұтығынан бүгін энергетика онай джеот коммунальный қағайстыбаға әттілер. Кыстыққа кейлерге бәлімнені бұланын ақтық барар, күн бүгін әбиектер тұғуғын бірғынныра итіге қолбынырғы бәлімнер. Оны сәрге қочолынайдарға тұтылылар ұматығы тірерді бол жоқтон қалбаңына абад. Бұйылғы навигация
санан 514 тыхынча тонна уматыгы улуустарга тирерди сорога турбута. Онтон күн бүгүн агуһун бергана местетигер сөкенне. Онно салгы үлеләннер уматыгы бой бүтөр дере. Адреста мытсердергер илжактыра. Республика кин кураттыгар куттала суох онна хаштыбалах аян сууладен национальный проектынан сүрбе 5 улустан өрмөннәтлер. Суол опсай уна 36 километр гетен нехер, быйылгы сылга Жакускайга барта 36 участок тупсырылыктах. Суолун оруга кура түрдүнен агыс бедерәтте һәр терилте кыттыган үләлер, алтыны түмүктенер дере, үле үмүрү йоктак, сопардар көнө казда балахалах кетит суолунун аяннан сыры аян тетимирере күтүллер. Улустары үс кос бирүүнне асфалынан бирүеллер, велосипед суолун телеллер, ону теңе суол белетин туруураллар, тротуардыры оролор. Блингтон биеха метод холодной регенерации тут аут бие преград торга. Это хата с табака кангалас тулгина и не херун левар тора. Бу блинг биеха с фабрика арбут. Бу манеме текущий ремонга онук неманнан лидиот. Метод. Вот бие Икистан асфальта бетонно покрытина Икистан тухнавут. Семен обемет. Семен та грунт обемет. Икистан основание тухнавут. Он на бир слой асфальт намарывает текущий ремонга. Учена губут была на Иргулс Палгар. Менге хаңаласылуын қараны хилегер олоқтоқ көгіләйіне юрбірайы кейтіннен қараттан майыға түхәр тақсыр керлейін оролыр. Темір тіректәғі бөға таға тұтуыны Альберт Новгородов салаячылақ чағынай тәрілтеулі әйттірі ұлсан чашуялар. Кириле селеген сеттәғіні Крахыбай арқалақ болуға. Нәхлене салжарғар табығастақ тұпсағай объектуынан Зоя Герасимова сырдадар. Қараны хилеген кейін артығынан күннете әлбәқ кейі сылжар. Урық көттігер манан олықтоқтыр ұлық суолынан бараллара келелдері. Маныға сир Ирен Қамсаан уладан жамыланан Джон сылжаргар құтталу өскетерден, олықтоқ салалта сөптеоқ жағаллары ұлынан олықтоқтыр қытары бары бір санаанан майыға түхәр тақсыр керелеге оңыттыр олдыр. Бұ темір тіректеқ 712 метрі ұғыннақ керелеге Альберт Новгородов салаячылақ чағаны тәрілті әдірілі әттірі қатыстылақты көңір олдыр. Оттон 32 метрі лақтыры туары чағаны юрбанет архив скребін сетерін құтырын берер. Оның мантенне Джон Сергей сылжаргар табығастақ болуға. Бегеттан күнтін керелеспет олар етуралыттан сөрттеған өребет, астынабыт, Джон Сергей сүргетті көтігілер, олы сәлбәқ кейі мақтанан сұрияр, енегіден бұ керелес тұту-тұгар бейхе ұлықтақ қағылайынары өйір проект программата республика өтір үлелер болан олыс көменің орды. Бұ тұпсағай тұту бірайығын бір сүбенен сүбелеген майы бірайектерілдіға бірайектап бұттар. Опсайы 1 миллион сетті үсірбет өттіғынша 900-түрден 1 сол көбай өптіақ керілеге, Сақы Республикатың үбін министерстібеті Балтыра миллионың ойынар, қараны хилеген салаттата 111 тұғыншынан, 10 тон ұлық тоқтыр 4-5 тұғыншы сол көбайынан күттіғы ақтара. Оны тәңі бейдіне бұ өрсілдерге ме бағарпыт бағабыт, бұ сүр үрдігер қандық нәйлек тұрар еден кәфсир-фсир, нәйлек бет аты, сәлене бет аты, әме оңғылынна. Бұ керлеспейд, оны бұ сәлене беттен атын кәпсир стеллавыд, барта оттақ, көстақ болуға. Бұ күрдік анығыл ұқырды білгеріппеттер бөға тағы тұпсығай оңғылақ керлеге бұны дейлі ұстата оңғырын бітердіқтеріне, қаран әйлеген жоны сәргеті әкелеріне дейліға өсі бір саңа тұпсығай көст үлі әқабиеге үлі әкелдері әқтірі. Зоя Герасимова, Сақа телевидениеті, Мәңе қаңалыс. Болары тұрар бұбардарға мобильный бұбардачы механизмы тұған ықтыра. Манның нема бұбардачы олыры радырға сөп түбес пәт, онына атын сірге сылжырды түгенігер коластыр көйға берер. Құлбұрдан әттәққі Жакускай қоракқа регистрациялақ кейі бұбар күн атын қоракқа бар түгенігер. Сударыстыбана үңіні оңырыр порталға саяпқы ұтар, онына сөп түбәр үш астығындалар. Онтон Россия егер регистрацияда соқтар мобильный бұбардачы көметінен Госдума депутатын талықтыра. Республика кейін талар қамығетгер ихтінер биттерінен ұратты бәлі оққа кирсер граждандар жерлеріттен олырон коластықтырын сөп. Саха сирегер бұлтағын қаған толыры көңілленері сите білді бәд. Бұтығынан экология министері стебетігер ихтінерілер. Санатар боллаққа бағардартан сылтан, ұқсаллағы бұғы майғы білдерілілен республика сүрбе 5 муниципалінай тәрелетігер бұлтур бабылы бұта. Арай білігін сүрінден қоту ұлыстарға көңілленер, олықты оқтыр онна ұрақтан тейбеттер күстуылар. Оттын сүрбе 5 муниципалінай тәрелеге бұлды бабар тұғынан ұяққа, атыржақ енуын үхіз күнігер Илдархан Айсен Николаев Илли Баттабыта. Оның сірдетті
Кен, Уопсай, Тусыгырылах, онна ураты қарыстанар сертерге бұлтур қачықтамыда. Білген бахара ғайян, көңіл берілдергер экология министерсі беде үлелігер. Хивилиген балганивот онтан арийхуэй болла, бахардар тоқтатылар, алғынан маран химитет районга пятый класс пожарной опасности дем бар. Бо алдан амма, томпа, усмая. Беге билеген бо чөз бүппіт орайоннаргар, бахар тоқтауыт орайоннаргар болдығын лета хатығы жабыт. Онан билеген барытан тан туық үйхай ахантақ бахарын ұлырыттан тұрлықтақ. Отон сағаттар бұлту алты айылғылын алты хатақсары күннерін жылларын ағылылар, күйінгі бұлға көңіл бәрелерін көйделер. Томаттан та бұдық сұйар дан нен бардағына күху көңілліктерін дөхөбеті. Бұхвилен бұчырасты бейді бұру хуық, рас ба, кейі барты ол кеме кәтәрі лисензиелі артта меға бей хонды сөйлен барандар. Хыджалар, кәтәрлер бары. Оныттың бәмеметтің күйдәбін ол қаған көңілленерін. Таңхақа кейті бұлтабаса табылды бап бұрлы. Кемері өттің айылқадыққан қаман химен. Күхітан, бүйрен көтен. Күйінгі бұл көңілленері олар нағашығы болады бұл. Астайын өтті айылқа тақық бұл мұғарауыт. Анан оқ пәкке көңі пәкке көңілден бәлілері олар. Күнден ұрбыт олдық бұл айында. Бағарыңын ұс күлді. Оны тән әрін хімбей әріне әңдер болық, бұл астайын. Анан көңілілері олар деген баға ғана бар. Күйінгі бұлды, қағы. Бүгін Балатын Оюнскай атынан Жықузскай аэропордығар ғорнай ұлуғын 5 көлігер ойыр бахар ғарымсыға ләбіт ұйыл оғылыра Краснодар қырайтан көтен келілер. Оғылыр үрбе бір қону күстата Арлионық бүтін Россия тағы лағырғасы ұйынянылар дұробияларын тұпсардылар. Әбіл әбітімген мұраға үтелірім. Анна мұра барта тұстақ пағайы ол Әтөләбі кенкеніттен нардушқа ұны құнна да қоспұтығар. Өнікі әтебет, анна ғырағылар Санкт-Петербургтан, Салихарттан еңкәлбеттірі. Меқа хамайдан қабытен поход болар, оны бігер походы бар ұпыт, ол оны мен білбет ағымдаған атын лағырдар күттейінгін олар ұпыттен, дозорны ден лағы бар, байыны евкірді олар күтті олар ұпыт, тоқа костерге олар күтті біз сүйпейіз, қай апыт, өшін нүрік атмосферіне еті. Онына то танс, үнкіна ваде, танцына ваде ден бар, олына күтті бұтым. Бұшасқа соның мүтетендік, күрсе қадері.